Ib nyuag twg koj txhaaj tshuaj tseev thai los tias koj haus tshuaj tseev thai txawm ua rua koj tu ntshav, ua rua koj tsi coj khaub ncaws lab txhua lub hli lawm los tias qee lub sij hawm los noog ib lwm na. Kuv haj qha rua mej cov tshuaj tseev thai ntawm no tes nws muaj ib qho kuj zoo kawg, muaj ib qho kuj tsi tshua zoo na. Qhov zoo ntawm no tes tiv thaiv rua mej tsi muaj me nyuam, tab sis qhov tsi zoo ntawm no tes ua rua mej tsi coj khaub ncaws lab lawm thiab ua rua mej tu ntshav. Tes kuv haj qha rua mej peb cov nam tsev tes yog muaj ntshav tau poob tau txhua lub hli tes koj tus Hmoob txhaj khaaj tau na. Muaj qee tug no tes yuav khaaj tsi tau, yuav ntxaug ntxaug thiab yuav zuj zus moog li lawm xwb, rua qhov tias koj tsi muaj khaub ncaws txhua txhua lub hli. Mej haus cov tshuaj no tes yuav eem hwm tsi tiab txug mej lub hormone na, mej lub hormone tes nws muaj cov estrogen nws xya tau cov me nyuam qai, ua tau rua mej cov qai ntawd hlub poob tau txhua lub hli tes mej thiaj khaaj tau thiaj muaj cov qai ntawd poob tau los thiab. Yog tias tus nam tsev twg muaj me nyuam tes thiaj muaj tau me nyuam ntawd. Yog tias mej tsi muaj khaub ncaws txhua, tsi muaj khaub ncaws lab poob tau txhua lub hli tes haj qha rua mej tias mej muaj tsi tau ib zag me nyuam ntxiv li na. Yog tias mej xav yuav me nyuam, yuav ua li cas mej xav rov qab muaj tau khaub ncaws lab rov qab tuaj, yuav ua li cas mej xav muaj tau me nyuam rov qab tuaj tes los nrug kuv siv kuv fwj tshuaj ntawm no na. Siv kuv fwj tshuaj ntawm no pab tau rua mej coj khaub ncaws txhua txhua lub hli, pab tau rua mej cov khaub ncaws lab ntawd nws, cov qai me nyuam ntawd nws hlaws luj poob tau txhua lub hli tes mej thiaj muaj tau me nyuam na.